I jenda aku ngataken bujur man kerina temanku sendalanen, kerina tegun anak beru. Man bolang kami, Nondong, bibi ras bengkila, senina ras impalku, bage pe kam tegun anak beru kami, anak beru Menteri Ginting mergana, si enggo erlatih-latih i bas wari si rebih seh ngasa enda. Aku labo ngasup ngulihkensa kinilatihendu e kerina, e maka Dibatalah pagi si ersemulih man banta kerina, iberekenNa ka kita kesehaten ras pe rejeki si simpar ku tengah jabundu sekalak-sekalak. Pertama-tama lebe kita ucapkan puji dan syukur kerna Dibata berena denga kita kesempaten, kesehaten rasken keriahen ukur kerna ngerjaken kerjan adat adek kami si nguda enda. I jenda aku pe labo lupa ngataken bujur man teman sendalanen kerina, kerna enggo iteman-temanindu kami nderbih nari, ondong ras bolang, bibi ras bengkila, teman senina ras impal kami. Adi la kin kerna penamanndu kerina, labo kami ngasup ndalankenca enda kerina. E maka kami labo ngasup ngulihkenca, Dibatalah pagi si ngulihkenca man bandu sekalak-sekalak. I jenda ngerana ku sitik man Puda ras Nande Uda. Nande Uda ras Puda, selamat kam enggo pejabuken agi kami adek Lia. I jenda kam enggo cawir metua, Puda. Jenda nari ku pudi ersehat-sehatnalah kam ras Nande Uda. Kerna adi la kin pagi pesehat-sehatndu bandu, ise pagi si ngajari kami, Puda, Nande Uda? Kerna tehndu kap kami anakndu kerina, ras pe turang kami, daging ca enggo galang, Puda, kerina enggo erpupus, tapi sada pe labo meteh mehuli, labo bagi si surandu. Angka kami nge setuhuna adi pengeranandu ena keras, tapi setuhuna muat si mehulina. Saja ngenca kami anakndu enda si labo bebeloh, lalap nge kami labo beloh, Puda. E makana sehat-sehatlah kam duana ras Nande Uda, segelah banci kam pagi ngajar-ngajari kami. Be, mari sikata bujur man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seh i bas keraben enda pe, bas denga kita pulung engkap guna ndungi adat perjabun engkap permen kami, bage pe ras anak kami, ras Tambar Malem mergana. Itindah kalimbubu kami, sitik aku erbelas man bandu. Ningen kam enggo cawir metua ras turangku kami. Tapi dah mungkin labo berarti kam enggo dung tugasndu nandangi kami, anak berundu, bage pe ku kalimbubu, bage pe ras teman semplang manterem kerina. Tentuna dah mungkin mulai bas wari sendah pe adi kuakap, kam utangndu seh denga buena impal. Jadi em, ni pesehat-sehat man bandu ras turangku ya, ola kam pe mbesa rukur, ia, ndigan pe kami ertenah, bage pe kalimbubu seh ku teman semplang manterem kerina, lampas kam reh, ola kam mbesa rukur, si penting ertenah kami reh kam, turangku. Enda me kuakap si perlu kubelasken man bandu. Jadi sitik nari man permen kami si beru Ginting ras anak kami ras Tambar Malem kan. Jenda permen kami, aku sangkin riahna ukurku permen. Kam dandu jodohndu ibereken Dibata Tambar Malem mergana. Maka ntah ndigan pe pagi kila lanai rumah permen. Tambar Malem mergana seh enda temanndu wari guna ngadep-ngadep kalimbubunta. E makana, adi enggo erjabu permen, tutus itu jabu ya, tutus itu sari, segala. Pendidiken pagi kalbunta tenah, lampas kam reh ras anak kami, melawen kam mulih. Me enggo permen. Adi bage pe kam anak kami Diki, anak kami, kam pe situhuna mulai kam tubuh nari, adi kerna ku aku, kam turndu enggo erbapa anakku. Ma bage, seh ka gundari, enggo buatndu permen kami si beru Ginting, enggo tambah ka kam erbapa ku aku, ma bage ya. Jadi, anak kami, sada kiniulangku man bandu, beru Ginting e, musahakenndu ula sempat seh tandu ya, anakku. Maka dah mungkin sempat bagi seh tandu dah kam, bagi kalbunta dah kam seh tenda suina bage. Sebab kenimpal enda pe, mungkin tah la pernah fitnah pe bage. Jadi seh pagi bas kam, la bandu erluhu, makana, ola bage ya. Aku dah kam beru Ginting dah kam keleng ateku kerina bage, sebab ono ngitingku pe, si mupus bapa beru Ginting kang, nande pe si mupus aku beru Ginting. Terus nande nduah pe rumah, beru Ginting kang. Jadi makana dah kam kin aku seh tuhu kulingana ngata beru Ginting e kerina. Jadi, pedahku man bandu, ya, tutu si erjabu, tutu si encari, ya, kelengi pencarindu, bagi katangku ndai, ya, ndigan pagi ertenah kalbunta, lampas kam reh, adi erdahin i bas kalbunta, si barang ngasupndu, ilaksanakenndu, japa pe kami kam la ngasup, katakenndu man kami, kami orang tuandu. Pengantin Diki rasken Sriwati. Maka jenda ndai, ma nge gelarna? Ertina si dilaki ma Diki. Si diberu ma Sriwati kidah bas papan bunga ateku. Atau sambar? Herlia. Oh. Iya. Ndai salah aku. Maka jenda ndai i bas kam landek, i bas perjabunndu ndai, enda lit kerna bunga benih bas perjabunndu. Lit buena 9.815.000 ndai ma, ma bage si ngitungsa ndai. Cuman gua maka jenda tertulis 9.810.000. Gua pe, apa si tengteng? Ola kari si nehken seka jadi salah. Hah? Laporen kena ndai momo. Berarti enda 15 nge. 9.815.000. Oh, berarti enda tertulis 9.810.000 tambah 5.000, kidon ka e. Oh, ya. Ue, ya, persingkat waktu. Cuba enda lebe alokenndu duana. Cekina sada nari. Enda enggo sehken kerna kalimbubuta kerna perseninan. Maka jenda pe gelahna mulai wari enda nari man bandu Tambar Malem mergana. Seri hakta, tanggung jawabta bas Ginting mergana, sada bagin endesken kami ka man bandu. Gelahna tehndu pagi tanggung jawabndu guapa bas jabu Ginting mergana. Maka ja pagi ertenah kalimbubuta e, dungindu saja. Si la ngasupna maka pindangken ku kami. Sabna kami enggo me leben ngarak-ngarak kalimbubuta, ma bage. Maka sebagian enda sehken kami man bandu kerna perseninan enda alokenndu. Sebagian ndai enggo bagiken kami. Kena si ngalo ma enggo aloken kena ndai? Bage si ngalonya, si la bias, ya lo padah kena ngaloi. Agi la kena ngalo. Ya, kokop. Kerna bas aku lebe, kerna cakap, enggo me melala cakap si dengkehken kena duana. Maka apai kap kena si rembang si pas, bas tengah jabu kena, e saja ikutken. E me kokop bas aku nari, apai kita si nambahisa. Enda ketua tutup, bas kita anak beru. Gundari kita, kai pe nina cakap kalak, ande la pas bas jabuta, ola ikutken. Ande la pas bas jabundu, La kin man ikuten, ande ngkawil pe kam duana, ande akur kam, seh sura-sura kami, gelah ola kam nyusahi. Em ca kupindo, la cakap kalak kai pe lit, bas kam lit kalak cian. Bas kam susah e, cukuraken kalak. E maka kam dua-dua. Gua kam dupas, bege. Ola dengkehken cakap kiri kanan buka belakang. Bujur. Yah. Bujur ning kami man bandu kam anak beru Ginting. Kerna paksa enda man bandu anak beru, anak beru menteri, anak beru kekelengen kami kerina. I jenda sitik man bandu anak-anak kami si nguda denga rikut ras permen kami. Tatapndu kerina anak berundu e, anakku, anak beru menteri e, mulai tanggal 11 sope lenga tanggal 30, seh asa tanggal 12 keraben pe lenga dung. Harapen bapa ras nandendu, ola pagi arapken bapa saja ngadep ku anak berunta seh ku pagi anak berunta, bage pe puang kalimbubu seh ku kalimbubu. Tatapndu kerina anak beru e, sebanding kapndu kita. Jadi man bandu anak kami, arih kam rah permain, ndigan pagi anak beru e si la pilihindu, si beru Ginting ras si niberu Gintingken. Ola kam pagi melaun reh nakku rah permain. Lampasindu reh, melaun kam pagi mulih. E pagi tambar nandangi anak beru, anak beru menteri. Ola pagi pilih-pilihindu nakku. Enda me ningku man bandu ras permain. Ola arapkenndu bapa, adi arapkenndu pagi bapa lanai rumah bapa, bombang kapndu pagi bagi unci mombak japa sangkutna pagi je ngadina. Enda me ningku man bandu, anak-anak kami, si kam nguda denga em kata mengata permain. Ola pagi kena sidalih-dalihen, kerna ndahi lakon anak berunta, anak beru menterinta. Menggo, arih kena ora permain. Adi nggeluh denga pagi aku, kerna ndahi lakon anak beru pagi kena rubati, rah permain, la padah dahin aku bapa saja. Agi enda bapa kisir tenah. Em si kuendesken man bandu, merampus pikir kam durananku e, labo kata terakhir, cuman enda terakhir agindu si erjabu i tengah-tengah jabu kami. Makana enda me kuendesken man bandu rah permain. Enda me. Jadi man bandu lebe si kuendesken anak kami, Fatma rasken Isah rikut senina sembuyakna si beru Ginting ras si niberu Gintingken. Nakku, adi kelebuhen bapa ndube rasken kebeluhen turangndu, ndungi kerna peradaten enda, labo dung nakku. Tapi ande kutatap, tegunndu sada dalanen, la teridah kam enggo mbalu nakku. La teridah kepeken Sembiring mergana lanai rumah. Tampak kam kuidah nakku, beluh kam ergani-gani nandangi sembuyakndu ras impalndu kerina. Makana si enda nakku, kam si sembuyak. Terjilen pagi bandu untuk ke depan anakku, maka la teridah pagi kebeluhen bapa la lit. Kerna pengelakonndu pagi anak kami si diberu. La pagi idah pagi bapa la beluh ras turangndu la beluh ergani-gani nandangi kam anak beru kerina. Bagem cakap bapa, adi kutatap, guang pagi lakon agine, lanai kidah rumah Sembiring mergana, uga nge pagi Nande Patma, alaken saja na telu kali aku jarumen tak bulan enda, nakku. Labo erkiteken aku mbiar kerina kulang. Ugalah pagi ningku ngalaken, adi kerna kera kami lanai rumah ate. Beluh kepeken kam ergani-gani, nakku. La idah kepeken kela kami lanai rumah. La idah kepeken aku bujur ras mejuah-juahlah kam pagi kerina, anak beru, anak beru menteri. Aku la pagi beluh ngulihkenca, nakku. Tapi Dibatalah pagi si mere simpar rejeki, kesehaten. Kai pagi surandu, nakku, turang, bibi bengkila, e pagi si dapetkenndu. Em toto kami, la idah bandu kela kami lanai rumah. Bujur bengkila. Bujur nakku, aku la ngasup ngalosa si bagenda rupa. Guang pagi lakon kami bengkila, lit denga pagi kalak rate mekuah ningku man bandu bengkila labo. Kai bengkila, sadar aku. Sadar aku kela lanai rumah. Oh, setiap berngi bengkila, lau inganku tunduh, la ban tabehna kila, tapi ban sedakna rukur kila. Endam nakku, jenda nari pagi untuk ke depanna. Lit pagi lakon senina sembuyandu, impalndu, ntah tegun bibi bengkilandu, si la teh bapa ras nande. Senakenndu pagi, nande, enda lakon senina sembuyakku, nande, impal kami nindu pagi. Kesehatenlah pagi si ngarak-ngarak kami ras nandendu. Lagi ape pagi bapak seh ras nande, tapi pertenahan seh pagi arah erkelang-kelangken kam, nakku, endam si kuendesken man bandu. Bagem ningku man bandu. Jadi, Lia, kam enggo jabuken bana i bas sura ukurndu. Meriah ukur kami ras nandendu, enggo kam erjabu, nina nde puang, seh ku kalimbubu, enggo cawir metua. Maka nakku, ergani-ganilah kam pagi, nandangi Tarigan mergana, nandangi bibindu, bengkilandu, bage pe teman meriah, ras senina sembuyakndu si pulung. Maka pagi la idah la beluh bapa ras nande i bas nterem enda. Endam si kuendesken man bandu arih kam bas jabu. Si mejilenalah pagi si seh berita man kami rasken man bibi bengkilandu bage pe senina sembuyakndu. Siapai pa kapndu la mejile, ridu ku Lau Galang kena ombakken kena. Aru ermeriah ukurlah pagi kena berita si dat kami. Adi kam pagi tading ras bibindu, adi gua kin pe labo terbagikenndu pagi man agindu, nakku, turang kelenda, keriken saja duana kena kamar ngerikenca, nakku. Ola pagi cidahkenndu, maka pagi la idah bapa la beluh erban kata-kata man bandu. Tapi andai terbagindu kapndu, terbagindu kapndu bibi, terbagindu kapndu nande ras agi-agindu, berekenndu andai lang panndu saja, nakku, la morah te bapa ras nande. Me enggo, nakku, pan bandu bengkila, bage pe temanndu sedalan kerina. Kila, bas kami kalimbubundu, mulai sibenai acara tanggal 30 bulan 7, kami ergejap lah permenndu, la lit kap kami sada kai pe kurangna bengkila. Seh sura-surangku si bandu, kai sura kami lah permenndu, edi si berekenndu. Adi nderbih nari pe seh asa enda pengimbangken amak penduduri kampil. Kerina la lit kap kami kurangna. Maka i bas latihndu e kila, kami kalimbubundu labo beluh ganjangen kata bujur. Dibatalah pagi mere kesehaten man bandu, rejeki si simpar, kai pagi surandu, e pagi sidatndu, em toto kami, kami kalimbubundu kerina, bagem ning kami man bandu. I ja pagi kam ertenah, sehkenndu pagi man kempundu bengkila. Ia pagi ngaturken langkahna, je pagi dalanndu erlajar nandangi kami kalimbubundu. Enda me si kuendesken man bandu. Enda me anakku, bengkila, bujur ras mejuah-juah kita kerina, mulih pe kari kita mulih sehat-sehat mejuah-juah. Cakapku enda labo cakap pendungi, tapi lit si senina sembuyak kami si nambahisa, maka man kena senina sembuyak kami tambahi kena. Bujur ninta man Dibata, kerna pengarak-ngarakna banci denga kita pulung i jambur enda. Man kam kila ras bibi, bage pe anak kami ras kela kami, anak beru ras anak beru menteri ras anak beru singukuri. Bujur ningku man kena kerina, adi la pengarak-ngarak kena, bagi bas kerja agi kena enda, kami pe labo beluh ngataken lebih dari bujur. E makana bujur ningku man kena kerina. E pe enggo me jago. Ue, terleben, terleben. Edi ma lit kap garis pembatas e. Iya. Radu landek kita kerina. Ola ban ku pudi tan mendra, ku lebe. Ia, man bandu si erjabaten, o banci patamken gendangndu, gelah radu siasaken kami ras kalimbubu kami. Ia, man banta anak beru, enggo banci siasak kerna kalimbubuta. Peganci kita ras anak beru menteri. Iya, gua pe ninta anak beru, enggo. Iya, gua kap. Kerna panggungta kam kalimbubu kami ras kami anak berundu, rikut ras anak beru menteri. Sibar bagenda me kerna bas perjumpanta enda, ma bage? Iya, gua kap pe man bandu si erjabaten, kukui kerna gendangndu. Erkata bujur melala. Terutama man Bapak, Pak. Bujur melala enggo sampatindu turang kami. Sada bulan lebih. Terjang kata bujur nge banci kami belasken. Karna enggo arak-arakndu turang kami. Aku la kusangka, keraban rebih nari ngasa gundari nterem lap jelma. Jadi, doaku sehat-sehat kam rah mamak. Jage man temanku sendalanen bujur melala, man bibi bengkila, tugun impal kami, anak beru, anak beru menteri kami. Bujur melala enggo sampatindu. Kerjan dari pepagi nari nderbih asa gundari. Aku la beluh mbalassa, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala lah yang bisa membalas. Ras man kaka rah uas, sangap kam pejabuken permen kami. Sehat-sehat kam, murah rejekindu, jenda nari ku pudi. Man permen kami, Lia rah Ogut. Gut, dari sini ke depannya belajar dewasa, tus-tusindu encari, kelengilah duit si carikenndu. Buat Lia, bimbinglah Ogut, walaupun Ogut lebih tua dari kam, Lia. Tapi dia masih kayak kembar itu, kayak anak-anak. Cuma itulah pesan bibi. Semoga samawa aja buat Lia dan Ogut. Dan terjang jenca belas-belasku, semoga apa yang bibi bilang kalian masukkan dalam hati, dan yang jelek dibuang, yang bagus dikerjakan. Di akhir kata saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wabarakatuh. Man kaka lebe rah uah. Selamat nyawa, perjabun Ogut enda ntah si kurang guapa pe kapndu, kami mindo maaf ka. Ntah nyak man Ogut rah Lia, selamat menempuh hidup baru ya, permen bibina. Selamat berbahagia mendapatkan anak perempuan dan laki-laki. Bujur. Ya. Man bandu kam kalimbubu kami. Mungkin bas kami ngelakoken perjabun kerna permen kami, mungkin melala nge kekurang-kekurangan kami, kami anak berundu. Bas penimbangken kami amak pe, ntah mungkin lo kapndu bagi ukurndu, bage pe pengidangi kami kerna nakan ras gulen. Kami pe anak berundu, gejap kal kami melala kerna kekurang-kekurangan kami. Bas ade kalimbubu kami, labo isengaja kami, erpengarapen kal kami, kami anak berundu, ajar-ajarindulah kami gelah lit pagi tenahndu, teh kami erban terulin asa enda. Em ning kami, kami anak berundu. Jage man bandu kam silih ras turangku, enggo sukses silih dung kerna perjabun permen kami. Toto kami, kami anak berundu, sehat-sehat kam ras turangku. Sehlah apai kerina sura-surandu, ras sehat-sehat kam duana ras turangku, cawir metua kalah kam pagi, em toto kami, kami anak berundu. Adi meteh kam baling kami ras ua, bage. Jadi kami, ikataken kami sitik man bandu, kam kalimbubu kami. Bujur kataken kami man bandu kerina. Banci denga nterem kami dah kami denga pulung. Kerna i bas panggungta enda, i bas panggungta kam kalimbubu kami, bage pe kami anak berundu. E makana ning kami man bandu sitik ras silih ras turangku. Selamat kam silih. I bas pejabuken permen kami, sehat-sehat kam, eda rejeki kam, bage me nca toto kami nandangi kam. Bage pe man permen kami Ogut, ras si permen kami si beru Ginting kami. Selamat dan sukses atas perjabunndu, bage me ning kami permen kami. Tuhu-tuhu kami anak berundu kerina enggo me ndai erlatih-latih kerna ngerjaken kerjandu. E maka harapen kami, i ja pagi lit tenah kami anak berundu nandangi kam. Pedas kam pagi reh, menurut si tenahken kami. Sege sada nari ning kami man bandu. Aku asal kila nina Ogut aja jo erdahin kami, enggo puas kuakap. E maka ningku, i bas kinilatihenku pe, asal jumpa pagi kita kila nindu, enggo malem ateku. Bujur, aku bage menca. Masih diberikan kita kesehatan dan kekuatan hingga kita masih berkumpul sampai sore ini. Wa, Ka, selamat kam udah pejabuken anak, tapi maaf, Wa, dari sini ke atas, tolong, Wa, rubah sikit. Nggak bisa kam dua orang, satu orang, Wa. Aku pun yang kupikirkan karena Bapak, Wa. Syukur aku diserahkan sama Bapak, Wa. Syukur aku Bapak mau ngaloken aku, Wa. Itu yang kujaga, Wa. Jadi untuk Ogut dan Lia, permen kami, kalian itu dekat. Jadi jangan buat masalah ya, permen. Karena kalau ada masalah sedikit pasti rusak semua. Jadi kalian jaga, Ogut pun rubahi. Kamu udah punya tanggung jawab ya, Gut. Jadi dewasalah. Bukannya Bibi mau ngajari, enggak. Jangan dirasakan permen kami ini apa yang dirasakan orang lain. Hanya itu. Mudah-mudahan ke depannya kita semua tambah sehat, tambah banyak rezeki, dan diberikan selalu kebahagiaan. Jadi, bagi kawan sejalanan, kami ucapkan terima kasih banyak. Tanpa kalian semua, kami tidak sanggup apa pun mengerjakan semua ini sampai selesai. Jadi, cuma ini yang saya dapat sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujur. Man mama ras mami, sehat-sehat kam duana. Jage man Santa ras Kuti pe, enggo dung ndai acara peradaten permen kami, enggo mehuli. E makana sehat-sehat kam duana, karena enggo sukses perjabun permen kami. Man Ogut, Gut, buktikan kalau namandu Ogut itu, kam bukan ongat yang gutul, tapi kam ongat yang bijak. Jage, Lia, walaupun Lia itu beru Ginting, Gut, nggak usah kam sangsi. Kalau bisa kam ngambil hatinya, beru Ginting ini sumber rejeki. Sukses rumah tanggandu. Asal jangan kam lawani dia, sukses. Bibi bisa membuktikan. Bujur. Ya, jenda enggo ka kita pulung nandangi gelap barang tena matawari enda. Bah jenda labo lit kuakap kesalahen anak beru kami, baik kam anak beru menteri, si ngukuri, kam temanndu sendalanen kerina. Ningku labo lit kesalahen ande kerna pekerjanta si bar si kutahna pe. Mbue kal kataken kami bujur, aku pribadi lebe seh ka ngasa keraben enda, arak-arakndu pekerjan aku pribadi, bujur ningku, Dibata pa lah pagi si ras mulih man bandu sekalak-sekalak, karna penampatndu man kami, labo erkiteken materi pe, karna tenaga arah sumbangsih pemikirenndu man bangku, jenda nari pagi ku pudi, jenda me aku belajar, bujur. Cakapku e labo cakap penutup, nterem temanku senina. Bujur mejuah-juah man banta kerina. Enda kukataken melala bujur man bandu anak beru kami la erpilihen, bage pe turang kami melala bujur. Jenda aku labo lit pandangen man anak beru, enda enggo seh jilena, seh tunggungna, seh teremna. Aku cakap kunca man sembuyak kami Santa ras anak kami Diki. Kerna ande Diki, ande menurut cerita bapakna, e agak lumayan. E si buka saja, ma bage ki, ya kan? Jadi, untuk ke depannya, ya minta poda jangan yang seperti udah-udah. Gajian nggak sampai rumah. Minyak keretamu pun bapakmu yang beli. Bapakmu ini sebenarnya ya udah mau, kalau ban tadi udah mau pecah. Tapi ngomong sama kau nggak ada artinya. Dia pernah cerita sama aku. Biarkanlah, katanya. Kan udah, kalau udah biarkanlah, itu udah habis. Udah habis. Jadi untuk ke depannya, ya, berubahlah. Segala sesuatu yang berhubungan dengan anak lajang itu dikurangi. Bila perlu, jangan diikut-ikut. Nah, itu aja pesan poda. Ya. Ence man sembuyak kami Santa, enda terutama man Panguda. Ande lanai rumah ande Panguda, enda mo kita enggo seh beratna, seh beratna. Enda ko anak berunta, e labo ngukuri kita, ngukuri Panguda ras Nande Uda. Ande kita enda ko lo tandai kalak e. Pigalah ka ko denga jelma si dahi bage. Jadi, enda da ko man Panguda ras Nande Uda, bujur melala Panguda, karna pengarak-arakndu kami anakndu. Bagi aku pe pribadi da kam sekalak nari ngenca jenda. Mungkin nterem nge kalak anak beru e pe lo tandaina aku, lo tandaina aku anakndu. Jadi enda saja cakapku, bujur mejuah-juah kita kerina. Tapi, ya, em Gud. Enda gele-gele bo langsung bangku e. Poda nasa bangku. Minya ande Ogut. Bolang mo pe aku niku, poda nang lalap. Jadi, kalau mulai besok bolang aja lah ya, Gud. Agi bapak pun manggil bapak sama aku. Iya kan? Terus, ini kan dah berumah tangga. Jadi si ande si enggo-enggo ya biarlah berlalu kan gitu kan. Sebab kayak mana pun kalau sama bolang seretnya kau curhat. Jadi man Santa, selamat ningku man bandu, ras permen kami enggo pejabuken kempu. Jenda nari ku depanna, ya. Tatap jelma si meterem. Ue. Emkap ndai perterem ndai reh ku jenda. Dako. Kerna mungkin, ya, bagi kata si ndai, kerna undang e kerina. Lang de, ya, labo aku ade nde engko ndai gak ngejang te bage. Ya, maka nari, ya, berubah kita manggo. Ya, bujur. Bujur ninta man Tuhan Dibata, enggo iberekenNa kita kesempaten, kesehatan, i bas perpulungen e kap jabu anak kekelengen kami. Si pertama lebe bujur ning kami man kila, silih, ujang, kerina kam anak beru kami i bas Sukatendel mergana. Aku pe lanai bo kueteh ngatakenca kata bujur enda, labo bias setuhuna silih. Tapi i bas pengarak-ngarakndu kami, ya, la tanggunglah. E makana bujur, sehat-sehat kam kerina silih kami, bage pe ujang kami kerina, sehat-sehat kam, murah rejekindu. Mungkin kuakap e dinca, murah rejekindu. Jegena man ua, man ua, ya, selamat enggo erjabu anakta, si galang, si ikelengita selama enda. Jadi, ua gundari nari ola bagi si marenda-marenda, ban kelengna ate mbiar ngerawaisa, piah banna jangna, eda ko enggo harus nikurangi, karena ia enggo erjabu, harus katakenlah. Mungkin kuakap edi, adi man Diki enda, we, kami, aku pe bapak kandungna kang. Karena la nikuetehlah ande Diki, makana ngat, ya, kasianlah sama mama. Aku pun nengok e mama kami ini, kasian kali aku. Jadi tolonglah, maksudnya baik-baik. Mesui te mama e, bage maksudku. Jadi, ya, bagus-baguslah. Maksudna, kasianlah sama mama, sama bapak. Jadi, kertang mama ras bapak eda kam ban pikirenna ngan. Jadi, makana jenda nari ku lebe rubah, perbaiki diri. Pasti bisa. Orang nggo lit permain si ngatakensa bage maksudnu. Jadi mungkin edi aja, ya Diki, bagus-bagus. Mungkin bukan ini kata terakhir nasehati kam. Tapi ini biar orang pun tahu, biar kam pun berubah. Yang bagus-bagus. Mungkin edi aja, bujur melala man teman si nterem, si enggo ndahiken lakon anak kami, si wari si sendah. Mungkin Dibata pagi mbalas sada persada, bage pe ku jabu kalimbubu kami Ginting mergana. Bujur melala ning kami. Bujur. Bual. Neteh rugi, neteh untung, neteh mela, saja enta. Asal neteh mela pasti ki sukses. Bage. Aku encam ta bebelasku e. Asal meteh mela pasti sukses. La meteh mela si gawat. Kertang nande bapana. Aku enta, bujur. Ya, bujur. Kuakap. kami Tambar Malem mergana. Bage me ning kami, ya anak beru, ngataken bujur rasa kasak kam ras kalimbubu puangta kerina. Ya, sukut Tambar Malem, kalimbubu kami puang nin puang kami. La erdobah la erpilih, e labo lit akap kami salahna, radu-radu kita. Bage-bagen kalimbubu puang kami Tambar Malem mergana. Bagem ning kami anak berundu, anak beru menterindu. I ja i bas kami penanggerken kami nakan ras pengimpangken kami amak. Ntah labo bagi ukurndu akapndu, kalimbubu puang kami Tambar Malem mergana. E ula tama-tama sangkut ku pusuhndu kalimbubu kami. Bage denga kinibeluhen kami. Kami anak berundu, anak beru menterindu. Bage me ning kami i bas warina si sendah. Sangap kam penjabuken permen kami, impal kami. Bagem nina anak berundu. Bage-bage anak beru kami, la erndobah, la erpilih nina kalimbubunta Tambar Malem mergana. I bas kinilatihenndu rebih nari seh masa kutari. E labo kami ngasup balasen nina kalimbubu puangta Tambar Malem mergana. Saja ngenca ertoto kita ku Dibata. Kam pe sehat-sehat jenda nari terus ku lebena. Bage ngenca toto kami, bage nina kalimbubu puangta Tambar Malem mergana. Maka mulih pe kari kita i bas jambur enda nari. Datken kesehaten kesangapen kita kerina. Alu kejuah-juahen la lit kurang sada kai pe. Ia man bandu si erjabaten, karna erban mulih bulang kam enda ate kami Tambar Malem mergana ras Ginting mergana, maka atur-aturndu kerna gendangndu, atur si erjabaten.